Amama amene chithunzi chawo tikuchiona chikusewera pasikini pathupo iwatu nzonena kuti anjatidwa ndi apolisi mboma la Dowa after ndekutino atapha amuna awo nkuthekatu ena kumakhala mafunso makosana kuti chachitika chenicheni ndi chani kuti mpaka nakafike point yopha amuna awo. Ayi ndithu mmene tikuyankha mafunso amene watilolere tikuyalireni nkhani yonse mmene yayendera kuti no iwo akafike point yopha amuna awo. Amamatu amene wa zina lawo ndi a Veronica Senzani zaka zawo zakubadwa ndekuti ndi 32. Iwo wa kumuzi kwawo ndekuti ndi mboma limene la Dowa pamuzi umene umaziwika zonena kuti chipeni kwa mfumu yaikulu Mponera. Komano kumene kunachitikira incident imeneyi ndi pamudzi wa Kalinda kwa mfumu yaikulu Nsakambewa mbomaso lomweli la Dowa ndi kumeneno amama amenewa amakhala ndi amunawo omwe tikuti ni malemu padakali panopa. Of course amunawo ndekuti zina lawo anali a Joseph Livingstone zaka zawo zakubadwa ndekuti zinali 39. Chimeneno chinachitika ndichonena kuti anthu amenewa akhala ali mbanja ndithu kwa nthawi yayitali komano zikuoneka kuti samakhalisana bwino panali kusemphana kwina kumene kumakhala kuchitika mbanja amenemo monga mmene timadziwira nkhani za mbanja komano anthu akasemphana nthawi zambiri anthu amatha kukhalirana pansi kukambirana penanso kapeza uphungu kwa ma family representatives kuti no athe kuwakhazika anthu amenewa pamodzi banja likhale likupitirira. Nde zikuoneka kuti amama amenewa a Veronica Senzani ndi amunawo aleti Joseph Livingstone anazasemphana za serious ndikufika point yonena kuti anthuwa anazasiyana abambo ndekuti anapita kwawo amayiso nawonso kuyendera yawo ndimene nkhani zake zinayendera. Ndeno zikuoneka kuti modzi wa anthu amenewa kayanapita kukapeza ma family representatives ena amangoti ankoswe ena ajawo amene amayimira mbanja kukadandaulatu nkhani yokhuzana ndi kusamvana kumeneko. Nde zikuoneka kuti anthu amenewo anakhalirana pansi ndikukambirana zomwe zinapangisa zonena kuti anthu amenewo akhalenso ali limodzi abwererane kumakhala nyumba imodzi. Of course potengera ndi ripotiro akunena zona kuti panangotha masiku okwana anayi after ndekuti anthu amenewo atasemphana ndikukambisana ndikubwereranso kumakhala limodzi. Ndeno zikuoneka kuti ngakhale anakhaliranso limodzi anthu amenewo anasemphananso. Ndeno posatira kusemphana kwawoku kunapezeka zona kuti amama amenewa a Veronica Senzani anali ndi mkwiyo kwambiri, mkwiyo uja osalereseka. Zikuonekanso kuti anapanga chiganizo chosakhala bwino chomweno kumapeto kwake chinapangisa zona kuti achosetu moyo wa amunawo a Joseph Livingstone. Ndiyeno incident imeneyo inachitika panali pa 25 June chaka chimenechi cha 2026. Nthawitu imeneyo unali usiku ndekuti no amunawowa aleti Joseph anali zona kuti agona ali mtulo nde adona amenewa anapezeka zona kuti abweresatu chikwanje komanso mpinitu wa khasu umenewo. Nde abambo amenewo mmene anali mtulo amayi watu ndekuti anangofamphula mpini kuyamba kumenya moto ja mosalekeza zomwe zinapangisa zona kuti amunawo ndekuti ayambe kukuwa. Posatiratu kukuwa kumeneko zinapangano attract attention ya maneighbors kumeneko kumuzitu wa Kalinda. Ndeno maneighbors mmene mathamangira ukafika pamenepo kuzalowa nyumba ndekuti no adona amenewa a Veronica anyamula chikwanje ndekuti akukhapa ngati noto akutema chirombo komano chonsecho ndekuti ndi amunawo. Posatira izi ndekuti anthu akufuna kwabwino anagwiratu adona amenewa a Veronica kuwalanda chikwanje ndekuti nthawi ameneyo mkulu ameneyo malemu Joseph ali magazi okhaokha atavulala osati masewera mmutu maziwa kutemedwa ndi chikwanje nkhani zake zosakhala bwino. Posatira zimenezi anthu ataona incident imene inakhalira of course ena ndekuti anayimbira polisi kwinaku ena ndekuti anawatenga pamenepo patengatu malemu a Joseph Livingstone kuthamanga nawo ku chipatala chachikulu cha Dowa kuti no mwina akalandire thandizo kumeneko kuti mwina atha kupulumuka. Komanotu zachisoni mmene amafika ku chipatalako anangowauza zona kuti mwatibweresatu munthu wakufa ndi mmene nkhani zake zinayendera zosakhala bwino. Awo posatira zimenezi timadziwa kuti polisi inathamanganso kumeneko kapeza adona amenewa a Veronica kuwasenza kumeneko kupita nawoto ku chitoposi kuyamba kuwafunsa mafunso awiri atatu konano kuti zimene akuyankhula kumeneko zikuoneka kuti no sizikupereka no sense. Zimaoneka kuti mawu ena ake ndoduka sali bwinobwino zomweno zinapangisa zona kuti apolisiwo anangowatenga adona amenewa a Veronica ulendo nawoto ku chipatala chakumeneko cha Dowa kuti akapime mmutu nkutheka kuti mwina ayamba vuto la misala kuti nomwina mubongo simukuyenda bwino ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Nde potengera ndi oyankhulira polisi ya Dowa amene watu ndi Alice Sitima anasimikiza kunena zona kuti adonawa apita nawo ku chipatala chimenecho cha Dowa kuti no apime mubongo nkutheka zimenezo anachita chifukwa choti mmutu simukuyenda bwino. Nde akapima kumeneko akamaliza china chiliyonse ngati akhale zonena kuti ali bwinobwino nde kuti no akuyenera kupita kukaponya mu chitoposi
polisi komweno akapange ma process kuti apite nawo kubwalo milandu akayankhe mlandu wa mada zomweno ndizosempana ndi Penal Code potengera ndi section 209 ayi ndithu nkhani zake zosayenda nkhani za mbanja izi. Of course nthawi zina zake timatha kumvesesa kunena zona kuti mbanja makhala ma issues mano sizimafunikira mpaka kumafika size yomatengerana chikwanje wina ali mtulo kuyamba kukhapana ngati mezakhaliramo mpaka nano moyo kupita mwa njira yotero sizifunika kukhala choncho. Ngatitu anthu anasemphana monga amene zinakhaliramo kona zote akambirana ndikubwereranso kumakhala limodzi. Ngati kusemphana kumene kupitirira zimakhala bwino kupezanso anthu amene aja ndikuwafotokozera bwinobwino kuti zikuonekano kuti tikupitirabe kusamvana kusiyana ndi ngati mmene zakhalira pamenepa. Ndipo ti akukakiridwa kuti ali ndi vuto la mubongo mwina zimenezo zitokha zona kuti ndi zimene zapangisa kuti no akhale ndi chiganizo chochosa moyo wa munawo. Ndithu pepane kubanja kumeneko makamaka kumene kumachokera aleti Joseph Linkson pamveto penipeni tingoti mzimu wawo wonse mumtendere. Kusana nkuthekato muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo fotokozani comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu.